Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat kata per kata. Kekuatan militer bisa menjadi gambaran seberapa besar pengaruh suatu negara, di tengah kondisi geopolitik yang sedang tak menentu seperti sekarang ini. Dalam hal ini, kekuatan militer tidak hanya merujuk pada persediaan alutsista, melainkan juga pada kemajuan teknologi, kualitas personel, infrastruktur, dan beberapa faktor pendukung lainnya. Ada sebuah video dari warga negeri Malaides, yang mengulas tentang kekuatan militer di dunia, dan menempatkan negeri Malaides sebagai salah satu dari 5 negara terkuat di dunia. Dan berikut ini videonya. Jom bersama-sama dengan Prof Tau untuk kita kenal pasti 5 tentera terhebat di dunia. Yang kelima, India. Yang keempat, China. Yang ketiga, Rusia. Yang kedua, Malaysia. Mesti korang terkejut bila dengar negara kita sendiri tersenarai dalam video kali ini. Kalau korang nak tahu, Malaysia adalah negara yang kedua tentera terkuat di dunia tau, dengan jumlah anggota tentera seramai 429,000 orang dan mempunyai seramai 110,000 orang ahli tentera yang aktif. Malaysia juga mempunyai sebanyak 26 unit jet tempur, 42 unit helikopter, 48 unit kereta kebal dan 56 unit pelancar roket. Oleh itu, dengan peruntukan ketenteraan yang boleh dikatakan agak tinggi, iaitu sebanyak 20.1 bilion pada tahun lalu, walaupun ketinggalan sebanyak 125 kali ganda daripada peruntukan ketenteraan Amerika Syarikat. Nice. Boleh tahan juga kan negara kita ni? Aku bernama Hasan. Dari video yang telah kita saksikan, membuat warganet negeri Malaides merasa kagum pada negaranya, dengan informasi kekuatan militer negeri Malaides. Hingga ada yang sampai mabuk dengan informasi tersebut, yang sengaja diciptakan hanya untuk membuat kaum Melayu Malaides merasa senang hingga mabuk kepayang, lalu menyinggung Indonesia, serta merendahkan Indonesia. Berikut ini adalah komentar warganet negeri Malaides, yang menyinggung serta merendahkan Indonesia. Namun ada pula yang tak percaya, kalau negeri Malaides mempunyai kekuatan militer yang kuat. Yang aku pelik kenapa Indonesia tak ada termasuk. Perang dekat Somalia pun lari ada hati nak tersenarai. Dahlah tak pernah perang. Askar Malaysia GGK tetap yang terbaik di rantau Asia. Hebat sungguh, Malaysia boleh. Saya bangga dengan tentera Malaysia, satu-satunya tentera di Asia yang berjaya mengalahkan komunis, sehingga komunis terpaksa bersetuju gencatan senjata. Syabas ATM. Kemana turunnya darah pendekar hebat Hang Tuah 5 bersaudara? Kalau tak kepada prajurit negara, darah pahlawan yang mengalir ke anak cucu, menjadi bukti kehebatan orang Melayu di mata dunia. Tentara Malaysia terbaik di Asia. Rakyat Palestin menganggap tentera Malaysia tentera dari neraka, kerana kehebatan mereka pernah menyelamat tentera Amerika yang terkepung di Mogadishu dulu, tak pernah diceritakan oleh dunia. Negara Konoha mati-mati tak setuju, pahlawan Naruto dorang lagi hebat-hebat katanya. Kan dah CKP warga Konoha mesti tak puas hati. Kalau boleh tolong jangan cakap kuat sangatlah admin, takut juga negara jiran sebelah tu dengar. Maklumlah kalau bab-bab hal nak mendunia ini, memang dorang semua suka sangat. Selama ni dorang semua ingat tentera dorang hebat sesangat, tapi akhirnya tak masuk pula dalam senarai. Daripada sumber mana admin mendapat fakta dan menilai ranking kehebatan tentera di dunia? Admin mesti menyatakan sumber yang trusted dan dipercayai, bukannya membuat penilaian sendiri. Bukan tujuan saya untuk menidakan keupayaan tentera kita, tetapi kehebatan tentera bawang kita berperang di media sosial tidak sepatutnya dikatakan sebagai kehebatan ATM. Salah data fakta ni. Searching dulu data global firepower 5 tentera terkuat di dunia 2024. Jika tidak benar, tekan unlike untuk batalkan view anda. Kalau benar sesuai fakta, saya sokong channel ini. Jadilah rakyat Malaysia yang berinformasi, konten ini menjadi isu ketawa channel negara seberang.
kita merdeka pun dengan tanda tangan atas dokumen dengan penjajah Inggeris. Terimalah hakikat bahawa dari segi aset kekuatan ketenteraan, kita masih lemah, jauh di belakang banyak negara di dunia ini. Kalau dulu di Asia Tenggara, kekuatan kita selepas Singapura dan Indonesia. Namun kini, kita turut berada di belakang Vietnam, Thailand, Filipina dan Burma. Semua negara di Asia Tenggara sekarang ni sedang berlumba memperkuatkan aset ketenteraan mereka kerana mereka sedar bahawa Asia Tenggara tidak lagi selamat dan aman seperti dulu, terutamanya melihatkan keadaan terkini di Laut Cina Selatan yang kelihatannya semakin tegang. Anda kena ingat, kalau ada sebuah saja negara di Asia Tenggara yang berperang dengan negara asing, terutamanya dengan negara kuasa besar secara rasmi, maka impaknya adalah pada semua negara Asia Tenggara. Dan pada waktu itu, hanya kita jaga kita, kerana setiap negara akan memfokuskan keselamatan negara mereka sendiri. Lupakan bantuan daripada negara asing, kerana ianya bukan mudah. Memandangkan setiap negara yang nak bantu itu ada habuannya. Sekarang fikirkan pula, berapa ramai dalam kalangan kita yang nak jadi sukarelawan perang nanti? Kalau kita sanggup pun, persoalannya, adakah kita tahu bagaimana nak menggunakan senjata? Nak perang ni bukan setakat menembak. Sebab tu pada pandangan saya, PLKN wajib diadakan semula supaya tahu asas dalam pertahankan diri dan menggunakan alat senjata. Kita jangan berangan seolah-olah kita ni kuat hanya kerana tengok filem perang. Dari ragam komentar warganet negeri Malaides, kita pun bisa menilai berapa standar IQ dari warga negeri Malaides. Standar IQ yang dimaksud hanya untuk para warga Malaides yang bertipe M, yang standar IQ-nya sangat rendah. Yang tinggi hanyalah warga Malaides yang bertipe C dan tipe I. Warga Malaides yang bertipe M selalu menelan bulat-bulat suatu informasi tanpa melakukan penelusuran terlebih dahulu. Misalnya melalui situs Global Firepower secara menyeluruh. Global Firepower merupakan sebuah situs yang selalu update peringkat militer setiap tahunnya, termasuk di tahun 2024 dan di tahun 2025. Dan baru-baru ini, Global Firepower mengumumkan pemeringkatan negara dengan militer terkuat di dunia pada awal tahun 2025. Global Firepower menilai kekuatan militer dari berbagai negara di seluruh dunia. Penilaian ini didasarkan pada skor Power Index yang terdiri atas 60 faktor, mulai dari kuantitas alutsista, kualitas dan kondisi peralatan, kondisi geografi, infrastruktur, ketersediaan personil, hingga kemandirian finansial dari militer tersebut. Dan inilah negara-negara yang masuk 20 besar kekuatan militer terkuat di dunia. Yang pertama ada Amerika Serikat. Kedua ada Rusia. Ketiga, China. Keempat, India. Kelima, Korea Selatan. Keenam, Inggris. Ketujuh, Perancis. Kedelapan, Jepang. Kesembilan, Turki. Kesepuluh, Italia. Ke-11, Brasil. Ke-12, Pakistan. Ke-13, Indonesia. Ke-14, Jerman. Ke-15, Israel. Ke-16, Iran. Ke-17, Spanyol. Ke-18, Australia. Ke-19, Mesir. Dan ke-20, Ukraina. Dan Indonesia masuk dalam 20 negara-negara yang memiliki militer terkuat di dunia, dan Indonesia berada di peringkat ke-13. Dan itu berarti, Indonesia memiliki kekuatan militer terkuat di Asia Tenggara. Sedangkan Vietnam berada di peringkat ke-23. Thailand berada di ke-25. Singapura berada di ke-29. Myanmar berada di ke-37. Filipina berada di ke-41. Lalu negeri Malaides berada di ke-42. Kamboja berada di ke-95. Laos berada di ke-106. Dan jika diurutkan, untuk Asia Tenggara, negeri Malaides berada di peringkat ke-7. Yang pertama, Indonesia. Kedua, Vietnam. Ketiga, Thailand. Keempat, Singapura. Kelima, Myanmar. Keenam, Filipina. Ketujuh, Malaides. Kedelapan, Kamboja. Kesembilan, Laos. Kesepuluh, Brunei Darussalam.
Sehingga dari indeks ini dapat dijadikan standar penilaian yang objektif dan adil. Dan dengan adanya penilaian peringkat ini, bisa dapat mendorong negara-negara lain, agar bisa bersaing dengan negara-negara lain, untuk memperkuat pertahanan militer negaranya masing-masing. Dan salah satu hal yang membuat warga negeri Malaides menjadi kebanggaannya adalah, kalau pasukannya, pernah menyelamatkan personil tentara Amerika. Lalu menyindir-nyindir Indonesia, dan yang dapat kita katakan untuk orang-orang seperti ini, adalah orang-orang yang sombong dan angkuh. Mereka mengira, bahwa pasukannya adalah orang-orang yang hebat dan kuat. Sehingga pasukan-pasukan tentara dari negara lain, termasuk Indonesia, tidak pernah saling menyelamatkan satu sama lain dalam tugas bersama untuk menjaga perdamaian. Beginilah orang-orang yang kecerdasannya yang terlampau tinggi, sehingga overdosis. Lalu muncullah watak sombong dan angkuh, dari para warga Malaides yang bertipe M. Wajar saja, jika mereka ditertawakan oleh warganet dari negara lain. Namun pastinya, mereka akan mulai lari kemana-mana. Maka tak heran, jika warganya sendiri yang menilai bahwa kaumnya banyak yang mengidap denial syndrome. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.